hamuina dengan begi hamu dengan teo hamu akapodani oputa si jolo-jolo tubuh asa tumarma dihitao sude si andalan nasito si andalan natigo matai godang di tano nama sada aman nama sada ina ima akabaru kilo nang dohot parmarao asa unang gabe lilu rohamu tu jono ano nung alamatu abe lor sapuluo nung alamat jonog pe ajan ni jolman ganu tokin sairo pangujunan wakta jolma naditano do musai makin pabumi nama baik kabir habir rohani jolma musai makan sahid patimbo kadabuan pabagas sosita oron nasotara taoni godang di tano nama sada aman nama sada ina ima akabaru kilo nang dohot parmarao asa unang gabe lilu rohamu tu jono ano nung alamatu abe portibio nung alamat jonog pe ajan ni joma ganu tokin sairo pangujunan tuak kajon mak naditano dodo musai makin pabumi nama baik kabir habir rohani jolma virus corona nama nganti pabagas sofi kanon nasotara taoni saina dengani mata ulaho asa sata sinakat mirohatan tapat sada marohatan tapa unduk madirita asa dapot
Muala ti majay nang. Narobi panggilan.